Ini gede banget ya. Allah, itu makan apa sih Memet sama Sintong bisa segede gitu? Hah? Tat, gue kemarin cuma ngasih vitamin susu sama madu. Masa bisa segede itu? Nggak mungkin kan? Ini bukan vitaminnya aja, pabriknya diirup sama dia nih. Pada warga, kudu diketahuin kalau Memet emang paling jago. Nih, Memet bakal buktiin. Lihat! Astagfirullahaladzim. Udah, Tong, lu udah kagak usah jualan dulu. Tuh, lu masih sakit begitu. Nggak apa-apa, Mak. Entang udah sehatan kok. Udah seger. Apa karena susunya emak campurin madu ya? Iya, mungkin aja. Tapi tetap aja, Tong, lu kudu istirahat dulu. Aduh. Salim. Oh my God, sungguh salah lu. Ah, mata lu di mana sih, Lim? Pakai mata, jangan kegelutan aja kayak kunang-kunang. Bubur sumsum udah di perut. Assalamualaikum, Po. Ayo dateng nih bareng curut. Lim, sit. Salim, bintit. Waalaikumsalam. Waduh, lezat, nikmat, mantap. Mau ngapain sih? Datang kemari bikin pandangan pagi gue jadi butak aja. Begini, Po Fatimah. Saya dengar-dengar katanya si Entong lagi sakit ya? Iya, Po. Nih, kebetulan mau nengokin. Ayo bawain nih. Nih, oleh-oleh bakal calon anak aye. Nih. Silakan. Ambil, Tong. Si Bang. Ayo, coba malu. Ayo, ambil, Tong. Bang. Akhirnya dia mau juga. Emang bisa banget, kalau pinter banget nih, Bu. Udah kan? Sekarang lo pergi sana. Kan udah ngasih perhatian ke anak gue. Lagian anak gue kagak sakit. Lagian gue juga udah demen kok kalau lo merhatiin anak gue yang lagi sakit. Halo, itu dia, Min. Alhamdulillah. Ini dia kata-katanya gue tunggu-tunggu. Berisik. Aduh, Po. Jadi bener, Po. Empo demen sama aye. Bener, gue demen. Demen pengen mukul lo. Pergi kagak sono. Pergi. Pergi kagak. Ya, Po, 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 Po. Dah lah. Tunggu dulu. Ngapain sih muka lo pakai ditekuk? Aduh, gimana muka gue kagak ditekuk? Kita itu bakalan kena hukuman sama Pak Ustadz gara-gara Memet tuh ngerjain Entong. Ah, demek. Ah, gue juga tahu. Tapi yang gue pikirin tuh bukan entu. Gue kagak takut dimarahin Pak Ustadz Somad. Ya, yang gue takutin tuh si Entong. Dia tuh sekarang babak belur. Mau kemana lo? Hah? Mau kemana? Pokoknya sekarang juga antar gue ke mak lo, ya. Gue mau ngomong sama mak lo. Neng, sekalian. Ya, cepetan. Tong! Dasar tuh anak. Lo denger ya? Gue tuh udah dibikin gerem sama dia. Berani-beraninya dia nyeritain semua tentang gue ke Pak Ustadz. Met, tanpa Entong cerita ke Pak Ustadz juga, Pak Ustadz udah tahu kali. Demak, lo kagak ada capek-capeknya belain Entong mulu. Tahu lu, Demak. Lo tahu nggak? Gue jadi dimarahin abis-abisan sama Pak Ustadz. Mau kemana lo? Iya, sini pinjam. Ini lagi marah sama si Entong. Ini bangun, gue bikin pelampiasan. Demak. Iya, bikin anak orang nangis. Biarin. Salam. Apa aku nangis? Terberat dong. Kan bisa diminum, Mat. Susu jamu. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Aduh. Dasar tuh anak. Apa lo, ah? Nepokin dia. Alhamdulillah. Bikin gue bener-bener marah. Bener-bener kesel. Sekarang juga gue pengen nantangin lu di lapangan. Iya. 1 lawan 1. Gimana? Hah? Bener ya? Ayo cepetan ikut gue. Ayo. Awas lu. Tong, lu denger ya? Gue pengen ngajakin lu duel one bi one. Aduh, begini nih orang kagak minum susu. One by one. Salah. One versus one. Sama aja. One versus apaan dengan sama sekalian. Sekarang gue langsung minum aja nih susu ajaib. Ya, bisa jadi lanseksa deh dia. Belagak. Semoga Waduh. Apaan nih? Apa? Udah gede banget ya. Allah, itu makan apa sih Memet sama Sintong bisa segede gitu? Hah? Tat, gue kemarin cuma ngasih vitamin susu sama madu. Masa bisa segede itu? Nggak mungkin kan? Ini bukan vitaminnya aja, pabriknya diirup sama dia nih. Pada warga, kudu diketahuin kalau Memet emang paling jago. Nih, Memet bakal buktiin. Lihat. Astagfirullahaladzim. Gak kena. Sampai goyang. Aduh, Ucap, udah, Siti, cepetan minum susunya. Emang tuh curang banget sih main keroyokan. Masih Pak Ustadz. Ucap, udah, tenang toh. Waduh, kan dikeroyok nih. Hah? Waduh. Ukurin lo. Bahaya lu, bangun. Bangun. Iya. Cepetan kepung. Oh iya. Jangan dong, Met. Ini namanya curang, Met. Dipukul lo ngeles. Ayo. Pak Ustadz, Memet curang Pak Ustadz. Diam lo. Diam lo, Pe. Ngapain lu pakai siul? Wah. Waduh, jadi kecil. Mantap, hebat. Tong, emangnya lu nggak bisa kecil lagi apa? Dia udah pada kecil tuh. Insya Allah bisa Pak Ustadz. Dong minum dulu ya. Alhamdulillah. Kalau dia terus-terusan pada segede gitu, kampung kita bisa berantakan. Berantakan, iya nggak? Sini. Bener-bener lo ya, Pak de. Tahu. Ini hukuman buat orang yang bangor kayak lo. Paham? Nggak kapok-kapok. Lu bangor ini namanya udah bangor dah. Ya sakit harus diantuk talon segede begituan. Cengeng lo, katanya preman, nggak taunya lo. Taunya diantuk tahun nangis.